Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle bu soğuk kış günlerinde 7'den 70'e birçoğumuzun korkulu rüyası olan boğaz ağrısı, boğazda tahriş, kuru öksürük gibi boğazdaki şikayetleri iyi gelen harika bir karışım tarifiyle geldim. Evde olan malzemelerle hızlıca hazırlanabilecek bir tarif. İlk malzememiz 1 dolu yemek kaşığı kadar tereyağı. Ardından ikinci malzememiz 3 yemek kaşığı kadar keçi boynuzu özü, keçi boynuzu pekmezi de olabilir. Ve son malzememiz de 1 çay kaşığı kadar kuru zencefil. Kuru zencefil yoksa taze zencefil de kullanabilirsiniz tabii ki. Tavamızı ocağımıza alalım ve tereyağını tavaya alalım, eritelim. Eriyen tereyağının içerisine pekmezi alabiliriz. Karışımı hazırlama süresi boyunca ocağımız kısık ateşte olsun. Kısık ateşte yavaş yavaş kıvam alması gerekiyor çünkü. Zaten hemen gördüğünüz gibi kenarlarından kabarcıklar çıkmaya başlıyor. Birazdan o kabarcıkların tamamı karışımın her yerine dağılacak ve kıvamı koyulaşacak biraz daha. Gördüğünüz gibi karışımın her yeri köpük köpük oldu. Ocağımız hala kısık ateşte birkaç dakika boyunca sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayacağız. Giderek kıvamı koyulaşıyor. Birazdan kıvamının daha da koyulaştığını göreceksiniz. Şu an gördüğünüz daha da koyu hali. Karışımımız bu kıvama geldiğinde artık ocağın altını kapatabiliriz. Ocaktan almayıp daha uzun süre ocakta tutarsanız kıvamı çok daha koyu olacaktır çünkü. Bu görmüş olduğunuz kıvam macun gibi oldukça ideal oluyor. Tavamızı ocaktan aldıktan sonra son malzememiz olan toz zencefili de ilave edelim. 1 çay kaşığı kadar toz zencefil bu miktardaki karışıma yeterli geliyor. Taze zencefil de kullanabilirsiniz başında belirttiğim gibi. Zencefil de, keçi boynuzu özü, pekmezi de, tereyağı da ayrı ayrı öksürüğe, boğazla ilgili şikayetlere çok iyi gelen ürünler biliyorsunuz. Bu üç ürün bir araya gelerek bu macunu, bu karışımı hazırladığımızda gerçekten mucizevi bir etkiye sahip oluyor. İlaçlarla, pastillerle geçmeyen boğaz ağrısına, kuru öksürüğe çok iyi geliyor inanın. Bu karışımı deneyip memnun kalan oldukça fazla insan var. Özellikle o gece gelen kuru öksürüğe, gıcığa çok iyi geliyor. Bir defa deneyin. Denediğiniz takdirde yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Sıcağı çıktıktan sonra ılıkken kullanılması gereken bir karışım bu. Çünkü soğudukça sertleşecektir, katı bir kıvam alacaktır. Bunun için ılıkken tüketmeniz gerekiyor. Rahatsızlığı olan herkese şifa olur umarım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna da tıklayarak yanındaki bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.